Окей, бәріңіздің достар, сіндерме бүгімен дейлін достар, қалайсыңдер достар, кәбеше достар, сіндерге осы менің билд батыл түсіргем ұнайдыкен. Бүгін біз достар, кәбеше Hypixel серверінде әртүрлі достар, яғни барлық әлемнің игроктарына қарсы достар, билд батыл ойнайтын боламыз. Тек қана достар, бірден салып жарыспай, және де қызықты режимдер ойнаймыз. Сіндер осында бір лайктарын басың достар, ал біз кеттік бастаймыз. Короче, достар, бұл бізде өте қызықты режим, яғни деген бізде мына жерде 10 адам болады достар, және де каждый 10 адам соған достар, мысалы бір тема шақты сал деп достар, оны салады достар, енді достар дәл шақты салмайды, соған ұқсас қылып салады достар, қалған 9 адам соның салған затын табу керек. Қазір достар, мен ойнаймын, сендер түсінесіңдер өздерің. Так, мысалы қазір бізде мына игрок не салады екен, мінекей достар, біз қазір бұны қарап тұрық, бұның не салатынын қазір көретін боламыз. Так. Достар, мына жақта мінекей мына игрок не салып жатыр. Қазір біз бұның не салып жатқанын табуымыз керек достар. Так, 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 так. Не салып жатыр бұл бізде достар? Что-то непонятно достар. Не затқа ұқсайтын ау достар. Комментарий жазып кетіңіз. Так, не затын ау достар. Жоқ достар, жұлдыз емес бұл, жұлдыз емес. Так, көз да емес достар, мынау көз емес. Так, круг достар, жоқ, дол да емес достар. Домалақтың аталы қатай. Ойбай, не деп кеттім достар. Так, не затын ау? Так, достар, түсінбедім мен вообще мынаның не зат екенін. Так, астында бізде подсказка көріп тұр, екі әріпін көрсетті, бірақ сонда достар, мен түсінген жоқпын. Так, достар, не зат мынау? Так, түсінбей жатырмын мынаның деген. Так, достар, не зат мынау? Удан басталады. Так, не зат екен достар, бізде музыка, достар, музыка екен. Мынау сонда плейлист салғысы келген ба достар? Мә, мен музыка екен достар. Вообще миыма келмеді. Анау достар, қалай? Бір музыканы бір әдемілеп салу керек қой достар, сәл ұқсатып түсінетін қылып. Так, мынау бізде не салып жатыр екен достар, мына балақай бізде. Так, мінекей мынау бізде бірдеңе салып жатыр. Қазір достар, біз осыны табуымыз керек достар. Так, лестница деп жазып көрейікші достар, лестница. Так, жоқ достар, бұл бізде баспалдағы емес. Так, не зат бұл бізде? Горка, горка, горка достар, горка шығар мүмкін. Жоқ достар, горка емес. Достар, водопад мүмкін. Водопад достар. Так, достар, мінекей бізде астына бір әріп шықты. Не зат мынау достар, че-то түсінбей жатырмын мен деген. Жоқ достар, мынау деген аквапарк достар. Аквапарк екен ғой. Аквапарк достар, мәссаған. Мынау бізде аквапарк шығып болып шықты. Қалайша миым жетпеді достар, е-мое. Жарайды достар, пока что таба алмай жатырмын. Жарайды, бізде мына жерде тағы бір игрок салып жатыр бізде. Так, қазір көретін боламыз бұның бізде не салып жатқан достар. Көріп тұрмаймын, бұл ағылшын адамдары да бар достар, мен де отырмын, вообще түсініксіз болады. Не зат салып жатыр достар мынау? Қазір қараңызшы достар, әлі бізде бір жарым минут бар достар, мынау өте қиын зат салып жатыр. Так что қиын болады достар табу деген. Стейк деп жазып жібереміз достар, паприкалы ше. Жоқ достар, ешқандай зат емес. Лодка жоқ достар, мынау қайыққа ұқсамайды да, қайық емес бұл достар. Так, корабль достар, пайде корабль. Опа достар, таптым мен корабль екен достар, мынау деген корабльді салған екен. Так достар, жалпы достар, сразу таптым. Енді қазір адамдап тауып бастайды достар. Қазір адамдап тауып бастайды, суығаннан кейін айттым ғой чатта, кетті отгадал тему деп достар. Корабль екен мен сразу байқадым, мынау деген ұқсап кетті. Так, жарайды достар. Так, қой қалсын, болмай қалды достар мынау деген. Так, қой қосын достар, қазір келесі кім салатынын көрейік достар. Қазір мен де салатын очередім келеді әлі. Так, жарайды, но корабль болды тек достар. Выбор темы, конки на бала не салады екен, қазір көретін боламыз достар. Осындай видео түсіріп тұрайын ба, комментарий жазып кетің. Так достар, қазір көретін боламыз не салады екен бұл бізде. Мына игроктың қазір не салатынын көреміз. Так, не істеп жатыр достар? Қазір походу ойланып жатыр ғой достар. Қазір көресіңдер, мен салатын кезде қалай салу керек екенін. Так, түсіндіңдер деген ойдамын достар, жалпы видеоның темасын. Так, мына мини-игранның темасын. Так, мынау бізде не зат достар? Так, не зат салып жатыр мынау? Так, непонятно достар, ше? Не затқа ұқсайды мынау деген? Так достар, пока түсінген жоқпын мен ше. С-дан басталады достар, 5 әріпті С-дан басталады достар. 5 әріпті не зат мынау достар, 5 әріпті С-дан басталатын. Так, С достар, не затқа ұқсайды мынау деген? Так достар, орысшасын табу керек қой еще деген бізге деген. Не зат мынау достар, вообще түсініксіз. Карате дейді біреулер достар, не жазып жатыр мына жақта достар? Мүмкін. Так, жоқ достар, сигарета емес достар. Соңғы әріпті достар, үш әріпті табу керек.
Так, Санта деп көрейін ба достар? Так, достар. Санта емес, жоқ достар. Так, санап достар, жоқ, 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 жоқ. Достар, мынау не зат, мынау баскетбол деп соккер деп атап. Жоқ достар, не зат ұқсайтын ау деген. Так, сементтан бітетін достар. Сумен басталып тадан бітеді. Так, достар, таба алмай атырмын, мынау бізде не зат, мынау достар, жоқ, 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 жоқ. Так, мынау бірдеңе ұқсайды достар. Так, бірақ әлі мен түсінген жоқпын. Неге мынау серый мен қара түсті араластырып отыр достар. Түсінбедім, не зат мынау. Так, достар, тағы С, Р, Т достар. Тағы да екі әріп шықты достар. Бұл бізде не зат достар, С. Так, достар, түсінген жоқпын мен бұл затты әлі де. Так, не зат екен достар бұл бізде. Спорт достар, спорт. Мә достар, спорт. Жоқ достар, мынау спортқа ұқсамайды ғой вообще деген. Мынау бас істемей ма? Вообще спортқа ұқсамайды ғой достар. Не салдану деген достар, анау спортқа ұқсамайды, бір спорт дегенде сәл басқа зат салу керек қой. Жарайды достар, қазір әлі біздің де отчет келеді, салатын қазір мана игроктың не салатынын көретін боламыз. Мына жақта бізде тағы мынандай жақтар бар шығар достар, иә. Жаңағы игроктың салған заттары да тұр екен. Так, жарайды достар, көрейік. Достар, мынау бізде бірдеңе салып жатыр, пока бізде 1 минутымыз бар екен. Так, не зат достар, мынау деген альпинист деп жазып көрейінші достар. Альпинист деп жазып көрсек достар болмайды. Так, жоқ достар, альпинист емес, альпинист деп жазып көрсемші. Жоқ достар, бұл бізде ешқандай альпинист емес достар. Не зат бұл бізде. Так, неге мынау мына зат салып жатыр достар? Бутикта емес мынау деген. Не зат мынау достар, не зат мынау достар. Так, че-то вообще түсінген жоқпын мен әлі деген. Так, К-дан басталады достар. К-дан басталады екен бұл бізде. Коттедж бе екен достар, коттедж деп жазып көрейінші сол. Коттедж. Жоқ достар, коттедж емес, коттедж емес бұл деген бізде. Так, жоқ, коттедж емес достар, жоқ, не зат бұл бізде. Так, не затқа ұқсайтын ау деген. Так, достар, вообще түсінген жоқпын. Бұл не бізде достар, әлі таба алмай жатырмын мен деген. Не зат мынау достар. Так, неге мынау кровать достар, кровать достар, кровать. Жоқ, кровать емес достар, кровать емес, крепость достар мынау деген. Жоқ достар, мынауға вообще дым салып та білмейді ғой достар. Жоқ, анау қалай крепостьқа ұқсайды достар? Дым түсінген жоқпын достар, вообще вообще адамды салып білмейді достар. Крепс деген достар типа башня сияқты зат қой. Мә достар, крепс типа ғимарат дегендей достар. Вообще қаздар достар дұрыстап салмайды, мына қазбек деп ше. Мынаны қараңызшы, бір салып білмейді, не зат мынау. Мысалы достар, мынау не зат мынау. Қазір мынау бізде мынандай бірдеңе салып жатыр. Не мынау достар? Так, жоқ достар, түсінбедім мен әлі. Так, бізде бұл бізде достар жеті әріптен тұрады екен байқауымыз бойынша. Ал достар, мынау не затқа ұқсайды? Мынау не затқа ұқсайды достар? Так, карандаш емес, фломастер емес достар. Жоқ, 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 жоқ достар. Маркер да емес достар бұл деген бізде. Так, не зат мынау достар? Не мынау? Не зат мынау достар? Че ты вообще түсінбедің? Мә достар, вообще бір дұрыстап салып білмейді оны адамдар ше. Қазбекте бір дұрыс пастель дейді достар. Вот ойлаңызшы достар, анау төсекке, опа, мен кезегім достар салатын. Анау төсекке ұқсай ма достар? Большой палец дейді, зелье достар, зелье фонарь достар. Зельені таңдайық достар. Қазір біз деген зелье салатын боламыз. Так достар, давайте айнаны аламыз. И потом қазір достар, енді менікін оңай болатынша табу деген. Так достар, кеттік бейтті жатқылайықшы мысалы ше. Так, пока адамды таба ма екен достар, көрейікші. Так достар, қараң мынау деген. Қазір өздеріне де сөйтіп істейінші достар. Так, жарайды, бейтті деген тағы да жатқылайын. Так, аквариум дейді достар. Жоқ достар, мынау деген әлі таппай жатыр. Так достар, мен мынауға қатты жақын. Так достар, пока уақыт созайыншы мен ше. Уақыт созайыншы достар. Жоқ достар, менікі че-то менікі де ұқсамай қалайын деп тұр ғой достар. Қазір достар адамды тауып бастайды. Все достар тауып бастап жатыр. Уже екі адам тапты. Екі адам тапты достар. Так, адамдар тапсын достар, тапсын, тапсын, тапсын. Так, жарайды достар, зельенің бутылкасы қандай болатын еді бізде. Так, жарайды достар, пока таппай жатыр ешкім ше. Бүйтейінші достар,
Так, достар, та битин мен деген, талып кетті, достар. Зел екен, достар. Енді талып атыр адамдар деген. Ән, достар, көріне. Мы жалпы ұқсайды, зелеге бутылка, достар. Ішінде зелес бар. Бұл жерде, достар, адамдар түсінбейтін деп салу керек та. Бірақ енді шіріп манада емес, достар. Пастель деген, ема, маркер салып қойдым, бірден қылды. Так, достар, жалпы зелеге ұқсады ма, комментарий жазып кетің мен салған затым. Так, давайте көрейік, мала игрок не салатқан еді, бізден не салатын көретін боламыз. Осындай дұстар қызықты билд батл режимдер бар, достар. Так, билд батлда тағы айшу жаққа прайын жасайын ба, дұстар, комментарий жазып кетін. Так, не салып жатыр кен бұл бізде, достар. Қазып көретін боламыз. Так, ау не салып жатыр, достар. Изатын ау, достар, пока. 13 буквадан, достар, не нау? Так, достар, түсіммен жоқпын мен. Книжная. А, достар, книжная полка, достар, книжная полка. Книжная полка, деп жазайық, достар, кәнекей. Так, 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 ё-моё, қолым шатат. Опа, достар, айттым, книжная полка екен, достар, таптым, короче. Достар, мынау деген слишком сразу айтып берді, достар, потому что. Қараңызшы, достар, мынау деген кітап тұратын полка екен, сразу білесің ғойдан. Мынау, достар, сәл бізде 5 палео салу керек. Книжная полка екен, палео қылтынакі. Так, жарайды. Сәл андай тек кітапты қойса жететін еді, сол адамдар сұрақ ұстатын еді. Так, жарайды, кеттік, короче, достар, біз қазір көретін боламыз. Келесі бізде мына игроктың не салатын көреміз. Так, жарайды, новичок дейді, сол бұл да мен сияқты новичок. Бұл режимде ол, сол мен екінші рет ойнап отырмын. Видеоның алдында да бір рет ойнағам, түсінбегенмін, сол енді мен де өзімді енді түсініп отырмын. Так, көрейік, достар, не салатын. Так, қазір, достар, көреміз. Не салат екен бұл бізде, достар, не салат екен, қазір көретін боламыз. Қазір, достар, келесі де мен деген өте қиын теманы таңдамасам салатын кезі. Так, достар, мында бізде салып жатып 6 сөзден тұрады екен. Бір әрпі, достар, не зат, достар, бұл бізде. Франция дейді, достар, жоқ, бұл бізде Франция емес. Туда емес, достар, не зат, но. Так, достар, түсінгісіз пока деген әрпі бар тек қана. Так, достар, мына Франция емес, достар, мынау деген. Так, түсінбедім, достар, мынау. Ефта емес, достар. Жоқ, адамдар тауып жатыр, достар. Қалай мынау деген? Аф дейді, достар. Тағы аф деген не зат мынау деген? Бір ел ма, достар, сондай ғой мынау деген. Бір ел ма, достар, түсінбей жатырмын мынау деген. Раф. Мә, достар, түсінген жоқпын мен мынаны. Түсінген жоқпын. Ештеңені түсінген жоқпын. И және де бұл бізде график дейді, достар. Мә, достар, график екен ғой. Мәссаған. Достар, мінекей бізде екінші раундта келіп жетті. Қазір көреміз, достар, екінші раундта не болатын. Бұл жолы, достар, мен вообще ешкім таппайтындай қылып салатын боламын. Ал, достар, мынау не зат мен түсінген жоқпын. Так, қазір көретін боламыз бұның не салғанын. Так, және достар, бұл бізде. А, достар, пузыри, достар, кубик екен ғой, кубик, достар. Мен деген жалпы түсінген жоқпын. Жарайды, қазір көретін боламыз екінші игрокты. Кәнекей бастаймыз, достар, екінші раунд бізде. Так, кәнекей, достар, көрейік, мына игроктың не салатын қазір. Уже бұл ученик деген режимде екен, достар, мен болсам новичокпын, достар, бұл режимде. Так, мінекей бізде бірдеңе салып жатыр. И, достар, мынау не зат бізде қазір, мынау не зат, достар. Так, жоқ, түсінген жоқпын мен деген. А, зеле, достар, зеле, зеле, зеле. Так, зеле, достар. Жоқ, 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 зеле, достар, яри зеле, жоқ, достар, зеле емес. Гапшок, достар, мәссаған, достар, астындағы затты қараң. 16 зат әріппен тұрады, достар. Не зат бұл 16 әріппен тұратын, достар. Так, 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 так. Жоқ, достар, түсінген жоқпын. 16 әріппен тұратын бұл бізде не зат екен. Ал мынау қасына тағы бірдеңе салып жатып екен. Қазір көретін боламыз, достар. Так, жарайды, достар, еш мен жай сөйлеп отырсам, түнгі іште түсіріп отырғаннан, достар. Так, не зат, достар, тағы бір әріп шықты. Drink water дейді, достар, жоқ. Бұл не зат, достар. Кофе да емес, достар. Не зат салып атып бізде, достар. Жалпы әнде шетін затқа ұқсайды, достар. Жарайды, шетін затқа ұқсайды. Масло десек те болады. Жарайды, достар, мынау бізде тағы не салып атып. Так. Түсінген жоқпын, достар, мынау не зат, мынау. Хлеб, достар, мынау нан ғой, достар. Так, тоқта. Хлеб. Так, достар, хлеб. Жоқ, достар. Так, не зат мынау деген? Так, достар.
Түсінбедім, хлебное масло дейін ба достар? Түсінбедім, вообще не затын ол достар? Хлебное масло емес. Так, достар, айтып сондай нанға жағатын бірдеңе екен түсіндім мен деген. Сүкішіонный ма екен или жоқ? Жоқ достар, арахисовый масло. Ой достар, айттым, нанға жағатын бірдеңе түсіндім. Арахисовый масло екен достар. Жарайды достар, түсінген жоқпын жалпы. Негізі бұйтып достар, нанға жағатын бірдеңе деп қой деп қой достар, негізі. Так, жарайды, кетті көреміз қазір деген мына игроктың не істейтін. Так, жарайды достар. Кришка, ну кім бізде? Опа. Ух, достар, жетел жоқ ондай жақта біздің ауылдың жетелі ме, достар? Қанекі достар, жетел не істеп жүрсің? Так. Ал, бастады. Ол бізде достар неше әріп, 9 әріптен тұрады екен. И достар, 9 әріптен тұратын бұл не салып жатыр екен соншама? Так. Сары зат, достар. Сары зат. Жоқ достар, түсінбедім мен әлі. Так, түсінген жоқпын мен әлі достар. Достар, мынаны ешкім тапқан жоқ, және де бұл бізде достар картофель екен достар. Мен түсінген жоқпын. Достар, картошка екен. Вообще достар, ұқсатып салған жоқ анау деген. Мен картошка екен түсініп те үлгерген жоқпын. Достар, жарайды, қазір достар осы үшін бар ғой, мына игроктарға вообще өздеріне дым түсінбейтін. Достар, мен мана средний істедім ба достар, бұл жолы қиын пастырбек салатын болам. Так, көрейікші достар, кәнекі мына бізде нубик не істейтін. Ал достар бастап жатыр екен. Көрейік ал достар, менде пинг болады достар, себебі бұл деген басқа елдің сервері болған соң достар, менде пинг болады. Так, неше әріптен тұрады деді достар, неше әріптен тұратын әлі шықпапты чатқа. Жарайды достар, 5 әріп дейді достар. Не зат достар мынау деген. Так достар, не зат мынау, айтып магазин ба, сондай затқа ұқсап тұр. Так достар, так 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 так, не зат мынау достар, не зат мынау достар. Так, продавец, жоқ жоқ жоқ. Не зат достар, скупщик емес, жоқ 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 жоқ. Так достар, бұл не зат достар мынау деген. Так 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 так. Ой достар, таппадым мен короче. И не зат екен бұл бізде. Рынок достар, тупой базар екен ғой. Тупоймын ғой достар, не деген тупой. Міне достар, кәнекі вообще дейді достар, лифт достар. Лифт салу керек екен, кеттік достар. Лифт салатын боламыз достар, мыналарға түсінбейтіндей қылып салмасам қазір достар лифтті. Так достар, давайте бүйтейікші. Қазір түсінген адам түсінеді достар, түсінбеген түсінбейді достар. Жарайды, кеттік короче деген. Так достар, жарайды, түсінбейтіндей қылып салайықшы әдейіше. Так, жо жо жоқ достар, бүйтіп деген бүйтейікші достар. Так, жарайды достар, қазір мыналар түсінбейтіндей қыламыз. Так, әдейі істейікші достар, бүйтіп деген достар жатқылайыншы. Так, опа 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 достар. Түсінетін адам түсінеді достар, түсінетін адам түсінеді достар. Достар мыналар деген зат деп ойлап жатыр бұны деген. Так достар, жарайды деген, жарайды қазір деген тағы бір үстіне бір слой қосайық. Түсіп әлі ешкім тапқан жоқ достар, бізге де сол жақсы достар, бізге де сол жақсы, әлі ешкім таппағаны. Так жарайды достар, қазір осылайдың үстін жауып қоя салайық достар. Тапқан адам табады, таппаған адам таппайды достар, таппаған адам таппайды. Так жарайды достар, опа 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 опа, жақсы тұр. Лифтке ұқсады ғой да жалпы достар. Мінекей әшіден екеуі ортаға ашылады, екеуі мәш мен шығап жүріп базар жоқ. Опа достар, уже менің уақытым өтіп кетті достар. Мен шығап жүріп та салатынымды достар, базар жоқ. Мен шығап жүріп та өсте салды достар, базар жоқ достар. Не істейміз енді деген. Не заттан достар, мынау не салып жатыр бір адамның кейпінде. Так әлі түсінген жоқпын, адамның кейпінде бір нәрсе салып жатыр екен. И не зат достар, бірдеңені ұстап тұр ма, құшап тықты ма? Так обнять, жоқ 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 достар, бұл бізде сақалы бар біреуді салып жатыр. Жоқ, не зат бұл достар, қапшы кеп достар, қапшы кеп. Қалай достар, қалай еді достар, қапшы кеп. Мә достар, қапшы кеп, қалай еді достар, орысша қалай еді достар, қапшы кеп деген. Емой, ұмытып қалдым достар, орысша орысша қапшы кеп достар. Мәссаған космонавт достар, космонавт. Жоқ космонавт достар, космонавт. Вы не можете сообщить, потому что вы не здесь, на чем. Мә жаңа космонавт қой, космонавт па, не астронавт достар. Ош тупой. Ал мынау не зат, ал мынау не зат достар, бұны қалай түсінеміз? Так достар, мен әлі дым түсініп жатқан жоқпын достар. Бірақ та кубик рубик сияқты достар, кубик
Рубик достар, менің ойымша кубик рубик деп жазып көрейік достар. Жоқ достар, кубик қой достар мынау. Рубик кубик достар, рубик кубик. Достар, рубик кубик деп көрейік достар. Так, кубик. Жоқ достар, кубик рубик достар. Не қып табылмай атып достар. Достар, кубик рубик қой достар. Түсінбедім. Кубик рубик емес достар. Жоқ, не затын ол достар, кубик рубик мысалы достар. Кубик рубик деймін. Түсінбедім достар. Түсінген жоқпын. Так достар. Опа! Кубик рубик екен ол достар. Соңда алып жатқан соңғы моментте достар жазып үлгердім. Мен деген соңғы моментте жазып үлгердім. Мінекей достар, соңында просто ғана қосып қалып едім достар. И және де бұл бізде дыбыс болып шықты. Жарайды достар, негізі кубик рубик деп жазу керек қой, дұрыс емес достар. Соңында аны қосып алу керек. Так, жарайды, кәнекей көреміз бұл керек не жасыратынын бізде. Так, достар, мынау пайда сковорода болу керек достар. Сковорода достар. Я достар, таптым сковорода екен достар, бізде сковородка. Так, жарайды достар, бұны таптым. Мен сразу түсінікті ғой достар, сразу түсінікті. Нан салғанына байланысты. Так, достар, сковородкен таппан болатынмын. Ну, жарайды достар, қазір енді келесі раундта табатын боламыз. И достар, бізде ұтқан игрок мынау екен достар, ең ұтқан игрок. Так, жарайды достар, осымен бізде біткен болатын. Я достар, мінекей бізде осындай раунд болған болатын достар. Мен тағы да түсіргім келген бұның артына, бірақ та достар, мына сервердегі пингтің кесірінен достар, мен түсіре алған жоқпын одан ары қарай. Осы үшін осымен видео аяқталады. Лайктарыңды басыңдар достар.